Cefndir a throsolwg y broses gaffael. Mae rheolau a gweithdrefnau yn eu lle sy'n rheoli tendro yn y sector gyhoeddus. Mae ystod a chymhlethdod y weithdrefn yn cael ei reoli gan werth y nwyddau a'r gwasanaethau sy'n cael eu prynu, sydd hefyd yn cael eu galw'n drothwy caffael. Beth am i ni edrych ar drothwyon gwerthoedd contract nodweddiadol a'r gweithdrefnau y mae'n rhaid i fudiadau sector cyhoeddus Cymru eu dilyn? Mae'n bwysig deall bod trothwyon tendr yn amrywio rhwng sefydliadau. Bydd gan bob sefydliad ei reolau ariannol ei hun sy'n nodi ei drothwyon caffael. Beth am i ni edrych ar drothwyon gwerthoedd contract nodweddiadol a'r gweithdrefnau y mae'n rhaid i fudiadau sector cyhoeddus Cymru eu dilyn? Yn aml, mae'r rhain i'w gweld ar wefan y sefydliad neu yn y canllaw tendro cyffredinol a gyhoeddwyd gan y sefydliad. Yn gyffredinol, ar gyfer y rhan fwyaf o gontractau sydd werth 5,000 o bunnoedd neu lai, y gofyn yw bod y prynwr yn profi ei bod wedi derbyn gwerth am arian. er enghraifft, drwy gymharu un neu fwy o'r dyfynbrisiau. Bydd y band nesaf, yn aml rhwng 5,000 o bunnoedd a 25,000 o bunnoedd, yn gofyn i'r prynwr ddanfon cais am ddyfynbris, RFQ, fel arfer at o leiaf tri darparwr, a bydd gofyn iddynt gyflwyno ymateb ffurfiol heb fynd drwy weithdrefn gaffael lawn. Gyda'r band nesaf, bydd gofyn i'r prynwr gynnal ymarfer tendro, er enghraifft, unrhyw beth gyda gwerth contract cyffredinol o 25,000 o bunnoedd neu fwy. Rhaid i unrhyw gontract sydd â gwerth uwchlaw 135,000 o ewro gael ei redeg fel ymarfer tendr OJEU. Gall y trothwyon ariannol mewn punnoedd amrywio am fod y terfynau yn cael eu cyhoeddi mewn ewros. Ond os meddyliwch chi am 135,000 o ewro, fyddwch chi ddim ymhell ohoni. Ystyr OJEU yw Official Journal of the European Union, ac ar gyfer pob tendr ddaw dan y gyfarwyddeb yma, mae terfynau amser lleiaf a rheolau llym eraill yn rhan orfodol o'r broses. Mae hyn yn sicrhau bod ymagwedd deg a chyson yn cael ei dilyn. Yng Nghymru, mae Llywodraeth Cymru yn mynnu bod pob sefydliad sector gyhoeddus yn hysbysebu contractau gyda gwerth o 25,000 o bunnoedd neu fwy ar Gwerthwch i Gymru. Ystyriaethau wrth ganfod cyfleoedd. Mae angen gwrthbwyso'r amser a'r ymdrech sydd ei angen i gyflwyno tendr sy'n cydymffurfio'n llawn gyda'r siawns o ennill y cais, a pha mor ddeniadol yw'r gwaith i'ch busnes chi. Er enghraifft, mae angen neilltuo cryn dipyn o amser, adnoddau ac ymdrech i sicrhau bod eich cais o'r safon gywir, ac mae cost cudd o ran staff ac amser ynghlwm â hyn. Os yw'r contract yn cynnig sicrwydd gwaith am tri i bedwar mlynedd, yn rhoi hwb i'ch hygrededd, telerau teg o ran talu ar amser, gan olygu eich bod yn gallu buddsoddi ymhellach yn eich busnes. Yna, bydd y gwaith caled a'r costau cychwynnol werth eu talu. Holiadur cyn cymhwyso, PQQ, Gwahoddiad i Dendro, ITT. Rydym eisoes wedi sôn am y gwahanol reolau ar gyfer sut mae'n rhaid rheoli tendrau yn ôl gwerth y contract. Yma fe welwch chi wahanol gamau'r rheolau yna. Mae'r weithdrefn agored yn golygu y gall unrhyw un gyflwyno tendr llawn, ac mae'r ddogfen a gyhoeddir gan y prynwr yn cael ei alw'n Wahoddiad i Dendro, ITT, neu'n Gais am Ddyfynbris, RFQ. Rydych chi'n rhoi pris am y nwyddau a'r gwasanaeth, ond bydd angen i chi hefyd brofi eich gallu i gyflawni ar eich addewid. Ar drothwy'r OJEU, tua 135,000 o ewro, Yn gyffredinol, mae dwy broses y ellir ei ddilyn. Os yw'n weithdrefn agored, gall unrhyw un gyflwyno tendr llawn. Yr hyn sy'n allweddol i'w gofio yw y byddant yn darparu manyleb ar gyfer yr hyn sydd ei angen, a bydd angen i chi hunanesu a ydych mewn sefyllfa i gystadlu am y contract. Ar y pwynt hwn, mae llawer o brynwyr yn dewis rhedeg yr hyn a elwir yn weithdrefn gyfyngedig. Wrth wneud hyn, mae'r broses ymgeisio yn cael ei rhannu'n ddwy. Mae'r rhan gyntaf yn cael ei galw'n Holiadur Cyn Gymhwyso, PQQ. Nod y PQQ yw sefydlu'r holl wybodaeth ynglŷn â'ch busnes ac asesu a ydych yn addas i fynd ymlaen i ail gam y broses. Dim ond nifer dethol o'r rhai a sgoriodd uchaf sy'n cael eu gwahodd i fynd ymlaen i ail gam y broses. a elwir yn ITT, y gwahoddiad i dendro. Hyd yn oed mewn proses agored, un sydd heb ei rhannu'n ddau gam ar wahân, mae'n werth nodi y bydd y ffurflen ei hun yn debygol o gynnwys y cwestiynau sydd i'w gweld fel arfer mewn PQQ. Weithiau, mae'n bosib y gwelwch chi fod tendr am gontract yn cael ei gynnal drwy broses o ddeialog gystadleuol. Mae'r weithdrefn yma yn un eithaf cymhleth, ac fe'i ddefnyddir fel arfer ond pan nad yw'r sefydliad sy'n prynu yn rhy sicr o'r gofynion. Er enghraifft, os oes angen darn arbenigol o feddalwedd, mae'n bosib na fydd y prynwr yn gwybod beth yw'r union ofynion a sut i ddatblygu'r feddalwedd honno. Byddent yn dethol nifer fechan o gynigwyr sydd ar y rhestr fer, a fydd yn gweithio gyda'r prynwr i ddatblygu union alluogrwydd a swyddogaethau'r feddalwedd sydd eu hangen. Unwaith y mae hyn wedi'i wneud, mae'r fanyleb lawn yn cael ei rhannu â'r cynigwyr hynny ar y rhestr fer, er mwyn i bob un ddarparu eu costau yn erbyn y gofyniad terfynol. Mae yna broses dendro nodweddiadol sy'n cael ei dilyn, felly beth am i ni edrych arni nawr? Yn y cam cyntaf, bydd y prynwr yn llunio manyleb sy'n disgrifio'r nwyddau neu'r gwasanaethau sydd eu hangen, cyfnod y contract ac unrhyw estyniad posib i'r contract. Yn ogystal, bydd unrhyw fanylion perthnasol eraill i hysbysu darparwyr ynghylch â beth yn union sydd ei angen arnynt. Y fanyleb yw rhestr fer y prynwr o'r hyn maent yn ddymuno ei gael, ac mae'n bwysig dangos yn eich tendr eich bod chi wedi llwyr ddeall yr hyn sydd ei angen. Ar y pwynt yma, bydd y prynwr hefyd yn nodi unrhyw delerau ac amodau arbennig a fydd ynghlwm â'r contract, yn ychwanegol i'w telerau ac amodau safonol. Byddent yn dewis sut mae'r tendr i gael ei werthuso, ar bris yn unig neu ar sail pris ac ansawdd. Os ydynt yn dewis cynnwys ansawdd, byddant yn penderfynu ar y gyfradd cost, ansawdd, er enghraifft, 60 y cant ansawdd, 40 y cant pris, ac adnabod meini prawf a phwysoliadau penodol. Bydd yr holl wybodaeth yma wedi ei gynnwys yn y tendr fel bod pob darparwr yn deall sut bydd y tendr yn cael ei werthuso. Bydd y prynwr yn penderfynu ar y math o broses gaffael i'w ddilyn. Os yw'r darparwyr i gwblhau holiadur i asesu eu haddasrwydd, naill ai PQQ neu ymarfer cyfyngedig neu holiadur mewn ymarfer agored, Yna, bydd y prynwr yn adnabod cwestiynau allweddol i'w cynnwys, a fydd yn mynd i'r afael â'r holl beryglon sydd yn gysylltiedig â'r caffael. Yn ychwanegol i ofyn am wybodaeth sylfaenol am eich cwmni, statws cyfreithiol, rhifau'r cofrestru, taw'r cwmni ac yn y blaen, gall yr holiadur gynnwys rhai neu bob un o'r adrannau canlynol, ariannol, capasiti a galluedd, rheoli, cynaladwyedd, cydraddoldeb, ac amrywiaeth ac iechyd a diogelwch. Gall y prynwr hefyd gynnwys cwestiynau ychwanegol penodol sy'n uniongyrchol berthnasol i'r gofyniad. Bydd yr holiadur yn gofyn ynglŷn â'r hyn a wnaethoch yn y gorffennol, a sut gwnaethoch chi hynny. Bydd yn cynnwys cwestiynau ar bethau fel nifer eich staff, eich profiad o ddarparu prosiectau tebyg, yswiriannau sydd gennych, a'ch polisïau a gweithdrefnau, ac yn y blaen. Cewch wybod a yw'r ymatebion er gwybodaeth yn unig, a ydynt yn cael eu pasio, methu, neu eu sgorio. Os ydych yn cwblhau PQQ, yna cewch wybod sawl darparwr mae'r prynwr yn gobeithio bydd yn mynd drwyodd i'r cam nesaf, y gwahoddiad i dendro, a beth fydd trothwy'r sgôr lleiaf. Tra bo'r holiadur yn edrych yn hanesyddol ar berfformiad eich cwmni, bydd y gwahoddiad i dendro yn edrych i'r dyfodol, a dyma'ch cyfle chi i ddweud wrth y prynwr sut y byddwch chi yn cwrdd â'i gofynion. Drwy eich ymatebion i'r cwestiynau, byddwch wedi boddhau'r prynwr. Dangos fod gennych y gallu i gyflawni'r contract ar ddim risg neu risg isel iddynt hwy. Drwy eich ymatebion i'r gwahoddiad i dendro, byddwch yn eu perswadio ynglŷn â'ch gallu i wneud y gwaith yn well nag unrhyw un arall. Gwerthwch eich hunain. Os ydych eisoes yn ddarparwr a'ch bod yn adnabod y prynwr yn dda, cofiwch na ddylech dybio unrhyw beth, ond yn hytrach cymrwch nad yw'r prynwr wedi clywed am eich cwmni erioed o'r blaen. Bydd hyn yn eich helpu i ganolbwyntio ar ansawdd eich ymatebion. Bydd angen ichi ddweud sut byddwch yn cyflawni'r contract, Y staff fydd yn cymryd rhan a pham mai nhw yw'r bobl orau ar gyfer hynny. Beth fydd eich cynllun gweithredu, sut fyddwch chi'n rheoli'r broses, a sut byddwch yn monitro ansawdd a chynaladwyedd y gofyniad. Wrth gwrs, bydd angen i chi hefyd ddarparu eich cost. Unwaith i'r gwahoddiadau i dendro gael eu gyflwyno, bydd gwerthusiad llawn o'r ymatebion yn cael ei gynnal. Mae hyn yn unol â'r meini prawf llym ar gyfer y gwerthuso a gyhoeddwyd yn ddogfen y tendr. Ar rai achlysuron, gall hyn hefyd gynnwys cyflwyniad i'r prynwr. Wedi i'r sgorio gael ei wneud, bydd y prynwr yn hysbysebu'r cais llwyddiannus. Fodd bynnag, cyn bod modd dyfarnu contract yn swyddogol, ar pob contract gwerth OJEU, rhaid cael yr hyn a elwir yn gyfnod segur. Mae'r holl gynigwyr yn cael eu hysbysu o'r penderfynad arfaethedig, gyda manylion ynghylch â sut y cawsant eu sgorio. Yna, mae cyfnod segur o deg diwrnod a elwir yn cyfnod Alcatel. Mae hyn yn rhoi cyfle i unrhyw gynigwyr herio'r penderfyniad os ydynt yn credu bod rhesymau dilys i amau'r broses benderfynu. Os nad oes unrhyw heriau'n cael eu cyflwyno, yna mae'r contract yn cael ei ddyfarnu'n ffurfiol i'r cynigydd llwyddiannus. Y cam olaf yw adborth gan y prynwr. Dyma un o rannau pwysicaf y broses, ond yn aml mae'n cael ei esgeuluso. Gwnewch yn siŵr bod yr adborth a gewch yn ystyrlon a defnyddiol. Os nad yw'r adborth ysgrifenedig yn rhoi digon o wybodaeth, cysylltwch â'r prynwr ac eglurwch yr hoffech wybod sut i wella a mireinio'ch ymateb ar gyfer y tro nesaf, a'ch bod yn falch iawn o dderbyn adborth manwl. Hyd yn oed os llwyddwch i ennill y cais, mae'n beth da gwybod beth yn union wnaeth i chi sefyll ben ag ysgwydd uwchben y gweddill, er mwyn i chi fanteisio ar hyn gyda cheisiadau eraill yn y dyfodol.